chini mo bike rally khlai, borok se bike rally khaina bagwi oro permission nakha. Chwng nukha bwle usang Tipra Motha bike rally nukya diba? 67 to bike, ang baijalo tongwi boni tongle 700 ta ha. Tini chini 150 ni borok borok. Kintu joto kasu baikha. Sikiri sokro khlaiwi, humki riwi, baijalo norok te khe YouTube o news channel o tong nus nukan te sari go khai te diban pore khai te. MLA direct nijoso phaiwi, dagar dobo, oro dagaro, dagaro khai, ha? Tamba abo bebohar, ekjon jonoprotinidhi bebohar abo diba? Kintu chini kormi rok dor dor wngwi, chwng jotono control tongkha chini kormi rokno, borok kintu borok kormi no control o khlai manya. Obo hai ancholik party chwngno bot khai phaikha hai se, hano hamjago jatino hamjago hai se. Chwngno se tabuk ha hamjak da, jati hamjak. Chwng jatini bagwi kok saphuru, hani bagwi kok saphuru, CPM birudde lorai khai tongphuru. Ekta CPM dalal, joto Tipra Motha lal motha tang hinjakba. Chwngno aborok bengai nai rok se takha box sing ha hamjak. Pap pare tulsi mala kanjak ta se ha hamjagwi. Nukjak takhuk chwng. Nukjak. Kintu kasui manglak. Bupre sapre, sikri sokro, butok khlaimani, ancholik party, tikiya, ancholik party uram sabaraya, paithango sabungwi, IPFT bo sajaka, Motha bo kasu tongkha hai se. Oro borok dui part wnglai se, o nanglaijak, public chong se mai, public BJP phaina ready. Prostut, CPM ni dalal, ang tei kaisa kok sanai, BJP hamya, BJP hamya, BJP hamya. Are takhukrok, norok ba ancholik party khai tabuk Mothao BJP hamya, BJP sorkar bai khai CPM phainai, CPM phaikhe nong obosta tamo nok saija manbai. CPM chokranto khlai tongo, BJP no sobaina bagwi, BJP to baiya, kintu BJP bai khai norok Mothao tongnai rok, norok obosta tamo wngnai. IPFT ni jokhon Agartala jonosabha khaio, Mukhyamantri Manik Sarkar abo CPM sorkar, nong Agartala jonosabha se khaiya hai. Tam khaikha muitura tong, chwng ki pok thangai da, BJP sorkar nongno jonosabha sotosputo babe khai tongo. Kaham kwrwngwi security riwi. Chwng tabuk tinibo borok disturb khai naikha, chwngno gherao khai hai se, kintu borok koijon ba? 20-25 jon wngano, 20-25 jon wngano, chini borok kintu bango 100-150 phaijak, chwng kintu control o tonikha, chwng control o toni hai se, chwng kebo agoya, chwng prosasono sohojogita khaio, chwng sorkaro tongo, chwng sorkarno sonman narwgwi, chwng kichu kaya khod chini minister tini phaijak, borom gwnang tribal welfare minister, borom gwnang sir Bikash Debbarma phaijak. Sir saka, thik ase, bongni belai muchung bwla chwng bike rally khlaiya, kintu chwng musuk khlai painai, borokno nainai, hini sai kwlangkha chwngno borika. Next bo hajar tiya, o Ramchandra Ghat bike rally khainai BJP, naigwna, naigwna hai se. Aswkno kok, jotono kobolnai chini worker rok phainai rokno, kwchang kwchang joto janja nukhungo thanai, chwng walai toklai naiya, chwng maya hamjakma se ridi. Thansa, o thansa hinwi, maya hinwi sawi, bukhuk bai khe thansa, nwng ano sikiriwi de thansa o tunane. Tini thanani police rok jotono tongo, jotono saimano prosasono, chini je road map o jotono security arrangement khaijak, hai phano chwng tini thaliya mwswk pairi sinai, tamo hwnkhai chwng walai suklai naiya, Baijalbari o chini bike kwbangma tongmani kasuka, baksa sikiriwi kasui bag khairika, oro sopailiya mang bangkha, jar karone chwng tini bike rally khailiya, kintu sikiri koidin, nwng tini sikiriwi koidin kasunai? Borok chini oro phaimani kwbangma. Ready tongdi nwng, Ranjit Debbarma, nwng ready tongdi. Agami din phiyogwi kok saglak. Rajnoitik khainani jotoni odhikar tongo. Ei Ramchandra Ghat o BJP ni khainani, rajnoitik khainani odhikar tongo. Chini tini ekdom chini permission najak. Nwng bahai khe kasui man chini bike rally no? Bahai khe kasui man? Moni jobab mannai. Moni jobab rinai chini oroni borok. Moni jobab rinai agami din. Norok jotono nokni nokhor baidi. Joto Ramchandra Ghat ni joto takhuk rokno ang advise khainai. Oroni no chwng o Ranjit Debbarma no, bini gundagiri no chwng ma pairinai. Bini gundagiri, agi bo gundagiri, tabuk bo gundagiri, bini gundagiri no ma pairinai chwng. Gundagiri choliglak. Norok jotono ready wngwi, jotono bwskango, bwskango risa khawai joto ani BJP karyakarta rok nokhor de. Jawab ma rinai khajani takhuk tei bukhuk song. Norok santi sringkhola naio chwng, kuno dino chwng Chwng gundagiri khaiya, chwng borokno hamjakma rinai, borokni hamjakmung nanai. Agami dino chwng prostut, challenge nwngbai, belai belai hambai. Uroni agini ugroponthi kwcham borom gwnang Ranjit Debbarmani netritwe tini chini ei bike rally no kasukha. Joto kasunai chini karyakartarok hajar hajar o Ramchandra Ghato koyek dini bisingo bike rally nok nuknai. Hajar hajar hajar. Sara biswni shreshto party, ei BJP no kasunani keboni khomota kwrwi. Kebo khomota kwrwi. Ranjit Debbarmano ang husiar rio. Nwng prostut tongdi agami din. Nwng prostut tongdi. Nwng prostut tongdi. Ei Khowaini bororok. Ei Khowaini bororok bachaui phaikha. Boroni phaiwi nwng oro MLA giri khaiwi o Khowaini bororok jotesto MLA khainani upojukto tongo. Nono chwng oroni bidai khainani bisi somoi nangya. Bidai khainai ya khainai chwng. Ei Ramchandra Ghatni, ei Khowaini nono chwng bidai khainani khainai. Agami dino nwng prostut tongdi. Joto kasunai chini borok hajar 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 borok nokhornai. Kasui kono khaimaya. Koyek din nasingdi nwng. Ranjit Debbarmano ang challenge khaio. Nwng nasingdi. Ei Khowaini borok prostut. Joto kasunai, joto wngnai, mwswkno borok nokhornai. Sikriwi, kiririwi, borok sote sote borok bwtharkha bo. Keboni